benvinguts de nou al Mapi d'Ecocrafts, el vostre canal de manualitats en productes d'aprofitament. Aquesta setmana el dedicarem a fer manualitats amb això, aquests bastonets de gelat o estics de fusta, tenen molts noms i moltes més utilitats. Les tres que us presento són molt fàcils i són resultones. Bé, sempre us acabo dient el mateix, que són molt fàcils i resultones. Però és que d'això es tracta. Si les voleu veure, quedeu-vos fins al final del vídeo i després animeu-vos a fer-ne alguna. Espero que us agradi i que en gaudiu moltíssim. Si és així, em regaleu un m'agrada, us subscriviu al canal si encara no ho heu fet, el compartiu amb altres persones que també els hi pugui agradar i així intentem fer el canal una miqueta més gran, em deixeu algun comentari, sobretot no us oblideu d'activar la campaneta perquè YouTube us avisi i ja està, no us vull entretenir més. Arreplegueu moltes fustetes, poseu en marxa la imaginació. De moment ens posem el davantal de la feina i ens hi posem. Som-hi! Pel següent treball em preparo un tetrabric per reciclar-lo, cola blanca, un cordó de jute, uns cors per decorar, pinzells, tisores, palets de fusta d'aquests dels gelats o de mirar la gola, cafè soluble dissolt amb aigua i un cúter o ganivet. Tell
aquest nou treball em preparo les làmines que he d'emmarcar, les fustetes amb les que faré el marc, unes pinces per ajudar a aguantar-m'ho, tisores, la cola calenta. Començaré per tallar els dos cantos rodons de totes les fustes. Un cop n'he fet una, la faig servir de mostra per fer les altres i tallo per dintre de la línia. I un cop la tinc tallada, la passo una miqueta paper de vidre per tal de deixar-la més fineta. I ens han quedat iguals. Doncs això ho repeteixo amb unes quantes. Bé, doncs un cop he pres la mida de com van posats, ja puc enganxar aquest d'aquí dintre, si no tinc les altres. Perdó, agafo una miqueta. Show me that you're open. Anticipation, want it overflows. I want you thinking about it for the next 3 days. And I want you losing all control and needing these lips more than you will ever say. Aquí ha d'anar fins al final. Show me that you're open. Anticipation, want it overflows. Les fustes entre elles. Si no, no fa fort. It's perfect timing. I want you to feel it everywhere. No, it's not a mystery. We've been thinking about this, focused on each other's lips. This is our first time. Silent permission has been granted. Will you answer it? I'm ready for my close-up. Yeah, it's perfect timing. I want you to feel it everywhere. No, it's not a mystery. We've been thinking about this. Focus on each other. Don't get too close. I wanna feel the patience in our bodies. I like to tease
but show me that you're open. Anticipation, want it overflow. I want you affected. I want you thinking about it for the next 3 days. And I want you Aquest el posarem així. losing all control. Needing these lips more than you will ever say. I'm ready for my close-up. Yeah, it's perfect timing. I want you to feel it everywhere. No, it's not a mystery. We've been thinking about this, focused on each other's lips, leaning through me, but don't get too close. I wanna feel the patience in our words. I like to tease, but show me that you're open. Anticipation, want it overflow. I ara aquí anirem fent, tallant. Aquí ho farem sencer el de baix, tallarem aquest tros i així anirem fent fins a acabar tot el marc. I'm ready for my close-up. Yeah, it's perfect timing. I want you to feel it everywhere. No, it's not a mystery. We've been thinking about this, focused on each other's lips. This is our first time. Silent permission has been granted. I ara aquí així podem veure la diferència entre el sense emmarcar i l'emmarcat. Amb molt poquet esforç i només uns bastonets ens canvia totalment l'efecte de la làmina. Doncs bé, ara vaig a fer aquest. No, it's not a mystery. We've been thinking about this, focused on each other's lips, leaning to me, but don't get too close. I wanna feel the patience in our bodies. I like to tease, but show me that you're open. Anticipation, want it overflow. I want you affected. I want you thinking about it for the next 3 days. And I want you losing. Pel següent treball em preparo els pals de fusta, de gelat, que se n'hi diu, un compàs, un pinzell per la cola, un llapis, un regle, cola blanca i uns fulls de paper. Començaré per agafar el compàs i marcar el punt pels quals vull enganxar les fustes, que serà aquí, d'aquí a aquí més o menys. We don't go there, we don't go there. You pick up the phone when I call you, don't scream. Baby, you know that it's me. You say that you like me the best when I meet. No makeup and nails, I don't need. Sometimes you be talking and it's way too much. Like da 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 da. Yeah, you know what I need to hear. Yeah, baby, I wanna go there. Come a little closer. Tell me where you wanna go. Come a little closer. Tell me what you're thinking, baby. I just really wanna know. Come a little closer.
not a big deal. I know all of your secrets and your past. I know the things that hurt you, I would never put your shit on blast. Come a little closer. Tell me where you wanna go. Come a little closer. Tell me what you're thinking, baby. I just really wanna know. Come a little closer. I know that you've been there before. Let's leave before it's over. Tell me how you're feeling, baby. I just really wanna know. 100% I'm the girl that you need. I'm keeping them all so free. I want it, I need it, I love it, you see. Together we're gonna be free. Yeah, open your eyes and the girl of your dreams. Like da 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 da. Yeah, you know what I need to hear. Yeah, baby, I wanna go there. Over and over and over again, we're running in circles. I guess we're just friends. You act like you love me, it feels like pretend. We don't go there, we don't go there. You pick up the phone when I call, you don't scream. Baby, you know that it's me. You say that you like me the best when I meet. No makeup and nails, all I need. Sometimes you be talking and it's way too much. Like da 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 da. Yeah, you know what I need to hear. Yeah, baby, I wanna go there. Come a little closer. Tell me where you wanna go. Come a little closer. Tell me what you're thinking, baby. I just really wanna know. Come a little closer. Can we quit the back and forth? Just need a little closer. Tell me how you're feeling, baby. I just really wanna know. Never talk about the way we feel. You always say I love you like it's not a big deal. I know all of your secrets and your past. I know the things that hurt you, I would never put your shit on blast. Come a little closer. Tell me where you wanna go. Come a little closer. Tell me what you're thinking, baby. I just really wanna know. Come a little closer. I know that you've been there before. Let's leave before it's over. Tell me how you're feeling, baby. I just really wanna know. 100% I'm the girl that you need. I'm keeping them all so free. I want it, I need it, I love it, you see. Together we're gonna be free. Yeah, open your eyes and the girl of your dreams. Like da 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 da. Yeah, you know what I need to hear. Yeah, baby, I wanna go there. Over and over and over again, we're running in circles. I guess we're just friends. You act like you love me, it feels like pretend. We don't go there, we don't go there. You pick up the phone when I call, you don't scream. Baby, you know that it's me. You say that you like me the best when I meet. No makeup and nails, all I need. Sometimes you be talking and it's way too much. Like da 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 da. Yeah, you know what I need to hear. Yeah, baby, I wanna go there. Come a little closer. Tell me where you wanna go. Come a little closer. Tell me what you're thinking, baby. I just really wanna know. Come a little closer. Can we quit the back and forth? Just need a little closer. Tell me how you're feeling, baby. I just really wanna
Doncs ja està, ja hem acabat. Què us han semblat? Us han agradat? Espero que sí. I no us he enganyat, no? Són ben fàcils i resultones. I a més, és molt pràctic. Aquest envàs, que ja no sembla un envàs, es pot fer servir per moltíssimes coses, per posar-hi els rotuladors, els llapisos, per posar-hi els pinzells, tant els de maquillatge com els de pintar les manualitats, per posar-hi els tornavisos, eines petites, pel que vulguem. Fins i tot un pomet de flors o amb un jarret a dintre o un pomet de flors artificials. Res, que en mitja hora tenim un contenidor mono per posar en qualsevol lloc. O sigui que no em digueu que no és fàcil. I el quadre i la prestatgeria, és que tot. Doncs us heu fixat que sortien unes altres mans fent la manualitat? Doncs és que Abacus m'ha convidat a fer un taller justament de reciclar el tetrabric amb els palets de gelat. I he volgut gravar unes imatges per compartir-vos-les, perquè ens ho hem passat molt bé, ells, la canalla també, i estic molt agraïda a l'Abacus d'aquesta oportunitat que m'ha donat, tant pel canal com per mi mateixa, perquè una cosa és fer manualitats a casa per passar l'estona i l'altra és transmetre-ho directament, no a través d'una càmera, sinó directament amb algú i que la vagi fent en aquell moment. Realment ha sigut una experiència molt bonica per mi i em reitero, moltíssimes gràcies Abacus per haver-me-la concedit. Ara ja sí, no us vull entretenir més, vull que us poseu a la feina, vull que aprofiteu i ho feu, que us feu fotos de les vostres manualitats, que les pengeu a les xarxes i m'etiqueteu, i així jo també les puc veure i les puc compartir amb la resta de seguidors, i ja, simplement m'acomiado fins a la propera manualitat. Un petó molt fort, moltíssimes gràcies i cuideu-vos.